Салам алейкум. Алейкум. Брат, ты на твой тур, я тебя? Да, я не оттуда. Вот с ней. Аллах, он целуешь садись с ним, брат. Ализа, нане, оцентрим Аллаха с наездом. Срочно дай нам оцентрим. الحليم عود وقوة لسه زيدين شو أعددنا بضع رسالات تحمل دورا للأجيال ولكي لا ننطفئ أهل الدين في فينا الآمال نزرع قيما أرستهم جهلا للجهة تسعى برضا ولكي لا ننطفئ أهل الدين.